JOFA, the Jewish Orthodox Feminist Alliance. And this is our first ever virtual online women-led Megillat Eicha reading. It comes at a time that feels necessary and important, and I am grateful for our laners and for all of the participants who are joining us today. Normally, when we gather a lot for Rosh Chodesh. In particular, I invite people to put into the chat box where they're joining us from, but that feels a little bit too chatty. And so given the heaviness of the day and of the moment, I'm inviting people to put into the chat box in a word how they're feeling today. And I will start with pensive. And so if you'll please take a moment and just check yourself. And if you're comfortable, put into the chat box how you're feeling. Just for a little bit of atmosphere. There's been a lot of talk and comments and, amongst friends and family and on social media about, how unusual it is to have a Tisha B'Av morning without the benefit of a physical, proximate community, whether you're in camp, whether you're in shul, whether you do something in your own community. And just having that physicality of, sitting on the floor, surrounded by everybody sitting on the floor, wearing non-leather shoes, and everybody feeling sad. And so we are grateful to be able to provide this kind of alternative opportunity for people to gather virtually and to have this moment together. I'm just going to read out loud how people are feeling. And the words that are coming in so far are pensive and worried and apprehensive, anxious, oddly serene, challenged, sad, apprehensive, isolated, concerned. Again, more sadness and isolation, vexed. And these are all appropriate thoughts and feelings for Tisha B'Av, and especially during this, heightened sense of anxiety during the pandemic. Excuse me. And so as we lean into this day, into this moment, we will be hearing from our readers. Meira Schneider Atik is going to be leading us in a Keynote, and our laners will be leading us in Eicha, and they are Miriam Fish, Sophie B. Goldblum, Rabbi Marian Novak, Lisi Levison, Marian Heiss, and Jennifer Horowitz. And so just be mindful that as we absorb all of this sadness and heaviness today, that tonight, that when we pivot to break our fast and to get ready for Shabbat, that we are also, it is incumbent on us to remember that we also must be comforted. We'll read the Shabbat, Nachamu, Nachamu Ami, as shared in the book of Isaiah, and it is something that we should carry with us also, not just as we, end our fast on Tisha B'Av, but also as we look ahead as to what's possible in the future as we pivot towards high holidays and back to school and what is possible in the months and months ahead. And so without further ado, I'm going to hand this off to Meira, who will lead us in a Keynote that she wrote. And then Miriam will start us with the reading of Eicha. Hi, everyone. Before I start, I just want to give a very brief introduction. I wrote this Keynote because I felt it was very necessary. In every Tisha B'Av Machzor package, the most recent Keynote were about the Holocaust. And unfortunately, the Holocaust was not our final tragedy. We have had a lot of tragedies since then. Now, I don't feel qualified to write about all of them, but I really felt that at least some of today's tragedies needed to be addressed. And so I wrote this. So I'm going to start. For Klal Yisrael, who has lost its way, who has succumbed to bad influences, for that we cry. For the victims of abuse, who are hurt at home or elsewhere, who aren't helped or taken seriously, for them we cry. For the women who are reduced to objects, who have their faces erased and their voices silenced, for them we cry. For the women with talents and strengths who want to serve the klal and promote halacha, but who are met with resistance from the klal, for them we cry. For the Baalei Tshuva and Gerim who are finding their truth
but who are marginalized, for them we cry. For Jews of different colors who just want to keep Torah and mitzvot, but who are questioned for it, for them we cry. For Jews who are struggling with money, who want to provide yeshiva education, who suffer with high tuition and crushing debts, for them we cry. For Jews who want to go home, who face crushing and very real obstacles, but who are dismissed as lazy or naive, for them we cry. For Jews who leave Torah, who can't take the hypocrisy, who want to feel safe, for them we cry. For Jews who leave Torah, who think it's not true, who want only truth but haven't found it, for them we cry. For the abusers in our midst, who make these terrible things happen, who corrupt Torah and twist it to suit them, for them we cry. For those Jews who stand by, who allow the abuses to happen, who don't protest for whatever reason, for them we cry. For the Gedolim, men and women who have passed, who might have fought this, whose souls are crying over this, for them we cry. But for those who are aware, who write, speak, and raise awareness, whom others try to silence, for them we hope. For those who understand, who take the obstacles seriously, who try to help for real, for them we hope. For those who spread the light of Torah, who reach out to others, who set the example, for them we hope. May we all come together and bring Mashiach speedily in our days. Thank you for listening. Amen. Miriam, if you will unmute yourself and begin Eicha. Eicha yashva v'adat ha'ir batiham hayita kelmana rabati bagoyim sarati bamdinot hayita lamas b'chotiv ke balayla v'dimatar alechya in laminachem mikol haveh kol reha bagduva hayula lehoivim gal tayuda meoni umeru babuda hi yashva bagoyim lo matzah manoach korot feha hisigu bin hamitzarim derchet zion avilot mibli ba'im ohed kol shareha shomemim kohaneha nenachim v'tuatanugot vehimarla hayutzara halerosh v'hashalu ki Adonai hogal rov pshael olaleha choshevi lifnei tzar vayitzi batzion kol hadareha hayu sareha kayalim umatzum yireh v'yelchu v'lochoach lifnei rodei Zachra Yerushalayim Yimei Anya Umrodah Kol Machmurdah Asher Hayu Yimei Kedem Info Amar Biatzar Leheino Zerdah Ra'u hatzarim
שחקו על משפטם, חטא ירושלים, על כן נדעייתה, כל מכבדה הזילוה, כי ראו ערוותה, גם היא ננחה ותשב אחור, תומתה בשוליה, לא זכרה אחריתה, ותרד פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עני, כי הגדיל אויב. ידו פרס צר על כל מחמדה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבוא וקהלך. כולם הננחים מבקשים לכם, נתנו מחמדיהם באוכל להשיב נפש. ראה אדוני והביטה, כי הייתי זוללה, לא עליך כל עוברי דרך, הביטו ראו, אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני, ביום חרון אפו. ממרום שלח איש בעצמותי, בירדנם פרס רשת לרגלי, השיבני אחור, נתנני שוממה כל היום דאבה נזכור. פשעי בידו יסתרגו אלו על צווארי, הכשיל כוחי, נתנני אדוני בידי לא חלקו. סלח אבירי אדוני בקרבי, קרא אלי מועיל לשבור בחורה. גד דרך אדוני לבתולת בת יהודה. על אלה אני בוכייה, איני יורד המים, כי רחק ממני, מנחם משיב נפשי. היו בניי שוממים, כי קבע אויב. אשא ציון בידיה, אין מנחם לה. ציווה אדוני ליעקב סביביו שריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיק הוא אדוני כיסי ומריתי, שמעונה כל העמים, וראו מה חובי, בתולותיי ובחוריי הלכו בשבי. קראתי למאהבי, המה רימוני, כהני וזקני בעיר גבעו, כי ביקשו אוכל רמו, וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי מאי חמרמרו, נהפך ליבי בקרבי, כי מרו מריתי, מחוץ שכח חרב, הבית כמוות. שמעו כי ננחה אני, אין מנחם לי, כל אויבי שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית
הבאת יום קראת ויוחמוני, תבוא על רתם לפניך ועולה למו, כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות הנחותיי וליבי דווי. אחד יהי באפו, אדוני את בת ציון, איש משמיים אצל ישראל, ויעד אדוני רמל את כל נאותו, אדרתו ירקיע חילנו נעשיה, גם בחוריה כל כלי ישראל. שיבוא ילידוני ואימם ויעקב ישעה אל הסביב הקשתו יואב יצחק ימינו תשא ויבוא כל נחי יואל לסיום שבת השחרתו. היה אדוני כאויב בילה ישראל, בילה כל אחמנותיה, שיחת מצרים, וירא לעתידה, תניה בעיה, שיחת מולדו, שאדוני בציון, מועד שבת, בינת זרעו מלך וכהן, אדוני מזבחו יארי בשור, הסיר בידיה, ומתנותיה כל, ננו בית אדוני המועד, חשב אדוני יסיף ציון, ושיר ידו מדבריה, וירנחל בחומה, ידעו תעבו הארץ שעריה, יד שריריה, נעקף ושדיה לגלילה, ידיה, ומסו חזון אדוני, כברת ציון ציון, לאמותם יאמרו, איה דגן ויין, והתעטפם כחלל ברחובות עיר, והשתפך נפשם אל חיק אמותם. מה איתך מה דמלך, הבת ירושלים, מה אשווה לך ואנחמך, בתולת בת ציון, כי גדול קיים שברך מפלח. נביאייך חזו לך שבת תפל, ולא גילו על עוונך להשיב שבותך. ויחזו לך
מסעות שווא ומדוכים. ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך. שרקו ויניחו ראשם על בת ירושלים. הזאת העיר שיאמרו כלילת יופי משוש לכל הארץ. פרצו עלייך פיהם כל אויבייך. שרקו ויחרקו שן אמרו בלענו. אך זה היום שקיווינו מצאנו ראינו. עשה אדוני אשר זמם. ביצע אמרתו אשר ציווה מימי קדם. הרס ולא חמל. וישמח עלייך אויב. הרים קרן צרייך. צעק ליבם אל אדוני. חומת בת ציון. הורידוך נחל דמעה יומם ולילה. אל תיתני פקד לך. אל תדום בת עינך. קומי רוני ולילה. לראש השמורות. שפכי מים ליבך. נוכח בני אדוני. שאי אליו כפייך. על נפש עוללייך. העטופים ברעב. בראש כחוצות. ראה אדוני והביטה. למי עוללת כה. אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים. אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא. שחררו לארץ חוצות נער וזקן. בתולותיי ובחוריי נפלו בחרב. הרגת ביום הפכה. טבחת לא אמרת. תקרא כיום מועד מגורי מסביב. ולא היה ביום אף אדוני פליט ושריד. אשר טיפחתי וריביתי אויבי חילם. אני הגבר ראה אני בשבט עברתו. אותי נהג ויולך חושך ולא אור. אך בי ישוב יהפוך ידו כל היום. בילה בשרי ואורי שיבר עצמותי. בנה עלי ויקף ראש ותלאה. במחשכים הושיבני כמתי עולם. גדר בעדי ולא אצא ככביד נחשתי. גם כי אזעק ואשבע סתם תפילתי. גדר דרכי בגזית נתיבותי איבה.
Dovoreb huli ari b'mistarim, derachai sorer b'yifa shecheni samani shomem, dara kashto v'yatziveni kamatara lachetz. Hevi b'chil yotai b'nei ashpato, hayiti sechochocho ami neginatam kol hayom, hisbi ani v'mirorim yirvani la'ana, v'yagres bechatzat shinai, hichbishani ba'efer, v'tiznach mishalom nafshi, nashiti tova, va'omar avad nitzchi, v'tochalti me Adonai. Zachar oni merudi la'ana va'rosh, Zachor tizkor v'tashoach alai nafshi, Zot ashiv elibi al kain ochil. Chasdei Adonai kilo tamnu kilo chalu rachamav. Chodashim lave karim rabba emunatecha. Chelki Adonai amra nafshi al kain ochil lo. Tov Adonai lekova lenefesh tidrishenu. Tov v'yachil v'duman lichuat Adonai. Tov lagever ki yisa'ol vin urav. Yesheba Davidon ki natal alav. Yitain be'afar pihu ulai yesh tikva. Yitain lemakehu lechi yisba b'cherpa. Ki lo yiznach leolam Adonai. Ki im hogav ericham karov chasadav. Ki lo inam elibo v'yagev v'nei ish. Ledake tachat raglav kol asirei aretz. Lahatot mishpat gaber nege penei elyon. La'avet adam beribo Adonai lo ra'a. Mize amar v'tehi Adonai lo tziva. Mipi elyon lo tetze haraot v'hatov. Mayitonen adam chai gever al chata'av. Nach besa derachenu v'nach kora v'nashuva ad Adonai. Yisa levavenu el kapayim el bashamayim. Nachnu pashanu umarinu ata lo salachta. Sakota va'afatir tefenu, harakta lo chamalta. Sakota va'anan lach, me'avar tefila. Sechi u'maoz tesimenu, bekerev amim. Patzu aleinu ki hem kol oivenu, pachad v'pachat hayalanu, haset v'ashaver, halkei mayim teiradeni, al shever batani. Eini nikra v'lo tigmeh, ne'en afugot, ad yashkif v'yera Adonai mishamayim. Eini olala lenafshi, mikol benot iri. Tzod tzaduni katzipor, oivai chinam. Samtu vapor chayai, vayadu even bi. Safu mayim al roshi, amarti nixarti. Karati shimcha Adonai, mibor tachtiyot. Koli shamata, al ta'alem oznecha, l'ravachti l'shavati. Karavta biyom ekraecha, amarta al tira. Ravta Adonai rivei nafshi, ga'alta chayai. Ra'it Adonai, avatati, shofta mishpati. Ra'ita kol nikmatam, kol machshavotam li. Shamata cherpatam Adonai, kol machshavotam alai. Siftei kamai v'hegyonam alai kol hayom.
שבטם וקימתם הביטה, אני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני, כמעשה ידיהם. תיתן להם מגינת לב, תהלתך להם. תרדוף באף ותשמידם, מתחת שמי אדוני. חיים זהב, ישנה הכתר הטוב. תשתפכנה אבני קודש בראש קופצות. בני ציון היקרים, המצולעים בפז, איך נחשבו לנבלי חרס, מעשה ידי יוצר. גם תנים חלצו שד, העניקו גוריהם. בתמיד לאכזר, קיינים במדבר. דבק לישון יונק, אל חיכו בצמא. עוללים שאלו לחם, פורס אין להם. האוכלים למעדנים, נשמו בחוצות. האמונים עלי תולה, חיבקו אשפתות. ויגדל לבון בתמיד, מחטאת סדום. ההפוכה כמו רגע, ולא חלובה ידיים. זכו נזירה משלג, זכו מחלב. אדמו עצם מפנינים, ספיר גזרתם. חשך משחור טהורם, לא ניכרו בחוצות. צפד אורם על עצמם, יבש הירך האש. טובים היו חללי חרב, מחללי רעב, שהם יעזבו מדוכאים, מתנובות שדי. נשים רחמניות, בישלו ילדיהם. היו לברות למו בשבר בתמיד. כי לאדוני את חמתו, שפך ארון אפו. ויצאת אש בציון, ותאכל יסודותיה. לא האמינו מלכי ארץ, כל יושבי תבל. כי יבוא צח ואויב בשערי ירושלים. מחטות נביאיה, עוונות כהניה. השופכים בקרבה דם צדיקים.
נעו עברים בחוצות, נגאלו בדם, ולא יוכלו יגעו בלבושיהם. סורו תמי גאולה. סורו אל תיגעו, כי נצו גם נעו. אמרו בגויים, לא יוסיפו לגור. פני אדוני חילקם, לא יוסיף להביטם. פני כהנים לא נשאו, וזקנים לא חננו. עודנו תכלנה עינינו, אל עזרתנו הבא. בציפייתנו ציפינו, אל גוי לא יושיע. צעדנו מלחם ברחובותינו, קרא קיצנו, מלאו ימינו קיבה קיצנו. קלים היו רודפינו, מנשרי שמיים. על ההרים דלקנו, במדבר ערבו לנו. רוח אפינו משיח אדוני, נלכד בשחיתותם. אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. שישי ושמחי בת אדום, יושבת בארץ עוץ. גם עלייך תעבור כוס, תשכרי ותתארי. תם עוונך בציון, לא יוסיף להגלותך. פקד עוונך בת אדום, גילה על חטאותייך. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראה את חרפתנו. נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים. יתומים היינו ואין אב, אמותינו כאלמנות. מימינו בכסף שתינו, עצנו במחיר יבואו. על צווארנו נרדפנו, ילדנו ולא הונח לנו. מצרים נתנו יד, אשור לסבוע לכם. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו עוונותיהם סבלנו. עבדים משלו בנו, הורג אין מידם. בנפשנו נביא לחמנו, מפני חרב המדבר. אורינו כתנור נחמרו, מפני זלעפות רעב. נשים בציון עינו, בתולות בערי יהודה. שרים בידם נתלו, פני זקנים לא נהדרו. בחורים תכון נשאו, ונערים בעת כשלו. זקנים משל שבתו, בחורים נגינתם. שבת משוש ליבנו,
נהפך לאבל מחולנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו. על זה היה דבר ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על הציון ששמם, שועלים הלכו בו. אתה אדוני לעולם תשב, כיסאך לדור ודור. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. כי אם מאוס מעשתנו, קצפת עלינו עד מאוד. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. Deep breath. Thank you, everybody, for reading with us, for being with us, for mourning with us. I wish you all an easy remainder and meaningful day for the rest of your fast. And thank you for joining us.